Ko ia, ka tau lele, hē? Ko e tohi Levitiko. Pea ko e hingoa ia ʻo e tohi ʻi he, ʻa eni ko ē he fakapālangi, pea ʻi he fakatonga. Ka ko e hingoa ko ē ʻo e tohi ʻi he lea faka-Hepelū. Ko e ngaahi tohi ʻe nima foki ko ena ʻa Mōsese. Ko e ngaahi hingoa ko eni ʻoku tau ngāueʻaki ʻa Sēnesi ki he Teutalōnome, ko e ngaahi hingoa ia ʻoku muimui ki he liliu faka-Kalisi ko ē ʻo e Tohi Tapu Fuakava Motuʻa, ʻa ē ʻoku ʻiloa ko e Sepituakini. Fakalave atu pē ki ai naʻe ʻi he senituli ua ko ē kimuʻa ʻia Kalaisi, naʻe fakakaukau leva e kau Siu ke nau hanga ʻo liliu ʻa e lea faka-Hepelū, Tohi Tapu Fuakava Motuʻa, mei he lea faka-Hepelū ki he lea faka-Kalisi. Koeʻuhi kuo lahi ʻenau mafola ʻi māmani he taimi ko ia, pea kuo lea faka-Kalisi e tokolahi ʻo e kau Siu, ʻo ʻikai ke nau kei ʻiloʻi ʻa e lea faka-Hepelū. Pea ko e tohi ko ia ʻoku ui ko e Sepituakini, pea ʻoku kehekehe e fokotuʻutuʻu ʻo e Sepituakini, naʻa tau lave ki ai heʻetau ʻuluaki kalasi. Ko e Tohi Tapu faka-Hepelū, aʻu mai pē ki he ʻaho ni, Tohi Tapu Fuakava Motuʻa faka-Hepelū, kei vahe lalahi pē ia ʻe tolu. Ko e Lao, kau Palōfita, mo e ngaahi tohi. Ko e tohi ko ena ʻatautolu ko ē fakatonga, fakapālangi, ʻoku muimui ia ki he Sepituakini, ʻoku hanga ʻe he Sepituakini ia ʻo fokotuʻutuʻu e ngaahi tohi ʻo e Tohi Tapu, ke muimui ki he foʻi talanoa ko ē ʻo e Tohi Tapu. ʻA ia ʻoku ʻalu mei Sēnesi, kia Malakai, ko Malakai ko e palōfita fakamuimui taha ia naʻe faʻu tohi. Ka ko e ngaahi tohi ʻe nima ko eni ʻa Mōsese, ʻoku fakahingoa ʻaki pē tohi faka-Hepelū e ʻuluaki foʻi lea pē ko ē ʻo e tohi. ʻA ia ko e tohi Sēnesi ʻoku ui pē ia ko Bereshith, ko e ʻuluaki foʻi lea pē ko ʻi he kamataʻanga. Foʻi lea ko ē kamataʻanga, ko ʻi he kamataʻanga, ko e ʻuluaki foʻi lea pē. ʻA ia ko e hingoa pē ia ʻo e tohi ko ʻi he kamataʻanga. Ka ko ena ʻEkisoto naʻa tau lau ki ai he uike kuo ʻosi, ʻoku ui ia ko e ngaahi hingoa, ko e kamata pē. Ko e ngaahi hingoa eni ʻo kinautolu e hako ʻo Sēkope naʻe ō mai mei he fonua ʻo e talaʻofa ki ʻIsipite. Ko e ngaahi hingoa pē, ko e hingoa pē ia ʻo e tohi. Ko e tohi Levitiko leva ʻoku ui ia ko Pea Ui Ange. He ko e kamataʻanga ʻoku ʻuluaki foʻi lea pē ia ʻo e tohi. Pea ui ange ʻe Sihova ʻa Mōsese. ʻA ia, ko e fakakaukau ko ē ʻo e pea ui ange, mahuʻinga ʻaupito ia ki hono fakahinohino kitautolu ki he taumuʻa ʻo e tohi ko eni. Koeʻuhi kuo ʻosi tuʻu e tāpanekale, tau haʻu ʻo fakaʻosi tohi Levitiko, naʻa tau sio ai ko e vahe 40 ko ē, ko e tohi ʻEkisoto, vahe 40 ko ē tohi ʻEkisoto naʻa nau huufi ai ʻa e tāpanekale. Tuʻu ʻi loto he lotoʻā ko ē tāpanekale ʻa e tēniti feʻiloakiʻanga. Pea ko e feituʻu ia ʻe ʻafio ai ʻa Sihova ke fononga mo kinautolu lotolotonga hono kakai ki he fonua ʻo e talaʻofa. Talamai he vahe 40 ʻo ʻEkisoto veesi 34 mo e 35, naʻe hifo ʻa e ʻao ʻo ne ʻufiʻufi ʻa e tēniti feʻiloakiʻanga. Pea ko e langilangi ʻo e ʻEiki naʻa ne fakafonu e tāpanekale. Pea naʻe ʻikai lava ʻa Mōsese ke hū ki he tēniti feʻiloakiʻanga koeʻuhi naʻe hifo ʻa e ʻao ʻo nofo ʻi he tēniti, ko e langilangi ʻo e ʻOtua naʻe fakafonu ʻaki ʻa e tāpanekale. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito ai, kuo hāʻele mai ʻa Sihova ʻo ʻafio ʻi he kiʻi fale ko eni, kiʻi tēniti ko eni te nau hikihiki holo mo ia. ʻA ia, manatu ko e fakakaukau foki ʻa e tēniti ko e fale hikihiki holo. Ko e liliu ko ē paaki motuʻa ʻoku ui ko e fale fehikitaki. Koeʻuhi nau fehikitaki pē mo Sihova, nau hiki pē, ʻa ia foki ko e tuʻutuʻuni naʻa ku lave atu ki ai he uike kuo ʻosi. Naʻe taki ʻenau fononga ʻe Sikaina, ʻe he ʻao, pou ʻao, ʻa ia ko e pou ʻao ʻaho, ko e pou afi poʻuli he naʻe ulo e ʻao. ʻE fuʻu maama ia e ʻao he poʻuli ke fakamaamangia ʻa e ʻapitanga ko ē ʻa ʻIsileli ʻi he toafa. Pea ko ʻene hiki pē ʻa e ʻao fononga, nau pelupelu e tēniti mo e tāpanekale, pea nau hiki fononga leva. Te tau sio he uike kahaʻu he talanoa ko ē ʻa Nōmipa, ki he fokotuʻutuʻu ʻenau hiki fononga, pea mo e fokotuʻutuʻu e kakai haʻa Līvai ke nau pelu e tēniti. Naʻe ʻikai ke pelu noaʻia pē, naʻe ʻosi vahe pē hono kakai, ke nau pelu e foʻi feituʻu ʻo e tēniti feʻiloakiʻanga, koeʻuhi ko e toputapu ko ē ʻafioʻanga ʻo Sihova, ke nau hikihiki holo mo ia he toafa. Ka koeʻuhi ko e ʻafio ʻa Sihova honau haʻohaʻonga. ʻE mahuʻinga leva hono ui ange ʻe Sihova e kau Līvai, ʻa ia ko e haʻa Līvai kau taulaʻeiki, ʻo tuku kiate kinautolu ʻa e ngaahi nafa fakataulaʻeiki, ke nau fakamaʻa, fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e kakai. Pea ʻoku tō e fakamamafa ʻa e tohi Levitiko ki he ngaahi ouau fakamaʻa, ʻa ia ko e ngaahi feilaulau, mo e ngaahi meʻa ke fai. Hangē naʻe fekau e niʻihi ke ō ʻo nofo ʻi tuʻa ʻapitanga he ʻaho ʻe fitu, pe ko e ʻaho ʻe fiha, koeʻuhi ke fai ai honau fakamaʻa, pea nau toki hū mai ki he ʻapitanga. Ko e ngaahi ouau fakamaʻa. Pea kau ai mo e ngaahi tuʻutuʻuni ki he moʻui fakaʻulungaanga, ngaahi meʻa ke fai. Tau lave ki ai ʻanai ange ʻoku kau ai e tuʻutuʻuni ko ē ki he fakasōtoma, mo e feʻauaki, mo e ngaahi meʻa pehē. Naʻe leva mo e tuʻutuʻuni ʻo e ngaahi ʻaho tapu. Ngaahi ʻaho tapu ko ē ʻa ʻIsileli, ngaahi ʻaho tuʻutuʻuni, mo ʻenau ngaahi kātoanga tuʻutuʻuni. Tuʻu ia he tohi ko eni, ko e taha ia ʻo e ngaahi tuʻutuʻuni tapu ko ē ʻe fai ʻaki honau fakatāpui, mo honau fakamakeheʻi, mo honau fakamāʻoniʻoniʻi, koeʻuhi kae lava ke nau fononga mo Sihova. Pea mo e taʻu ʻo e Siupeli. ʻA ia foki ko e taʻu ʻo e Siupeli naʻe mahuʻinga ʻaupito ia, koeʻuhi ko e taʻu ia naʻe fakafoki ai e moʻua kotoa pē, tau toki lave ki ai ʻanai fakaʻosiʻosi. Pea naʻe fai kātoa e ngaahi fakahinohino ko eni ki haʻa ʻIsileli ʻe Mōsese, lolotonga ʻenau nofo ʻi Sainai he taʻu ʻe taha, ʻuluaki taʻu ia ko ē ʻenau fononga. ʻOku ou tui naʻe ngalo pē ʻEiki ke nau nofo ai he foʻi taʻu ʻe taha. Koeʻuhi ke ne fai e fakahinohino ko eni, pea toki hoko leva ʻenau fononga he taʻu ʻe 40 ko ē naʻa nau fononga holo ai ʻi toafa kuo nau femahinoʻaki ki he ngaahi meʻa ke fai, ko e anga ia hono tauhi ʻo Sihova ʻi honau ʻafio ʻi honau lotolotonga. Ko e taumuʻa leva e tohi Levitiko, ko e taumuʻa e tohi ke hoko ʻa ʻIsileli ko e koloa kānokato ʻa Sihova ʻi he kakai kotoa. Manatuʻi ko e meʻa naʻa tau lave ki ai kuo ʻosi, folofola ʻa Sihova ʻi ʻEkisoto vahe 19, veesi 4 ki he 6, ko eni ko hono finangalo ke hoko ʻa ʻIsileli ko ʻene koloa kānokato mei he kakai kotoa pē ʻo māmani. Ke nau hoko ko e puleʻanga ʻo e tuʻunga taulaʻeiki, ko e puleʻanga tapu, ko e kakai tapu ʻa e ʻOtua. Mei he anga fakamavaheʻi kinautolu. Pea ko ia, naʻe pau ke tuʻu ai e tāpanekale ʻi honau lotolotonga, ko e konga ia e makehe ʻa Sihova. Ko e kiʻi konga ʻoku ou faʻa fakaʻamu pē ke u lea ki ai, manatuʻi ʻoku tau faʻa pehē maʻu pē he ko e kau leka. ʻOku ʻafio e ʻOtua ʻi fē, pea tau pehē ʻoku ʻafio e ʻOtua ʻi he feituʻu kotoa pē. Ko hono moʻoni, taimi naʻe fononga ai ko ē haʻa ʻIsileli ko ē ʻi toafa, ʻikai ke ʻafio ʻa Sihova he potu kotoa pē, naʻe ʻafio ia he lotolotonga ʻo hono kakai. Pea ʻoku ou tui ʻoku totonu ke tau hanga ʻo tali pehēʻi maʻu pē. ʻOku ʻafio ʻa Sihova ʻi fē? ʻOku ʻafio ʻi he lotolotonga hono kakai. Ko e potu kotoa pē ʻoku ʻi ai hono kakai, ʻoku ʻi ai ʻa Sihova, ko e feituʻu ia ne palōmesi mai ko ē ʻe ʻi ai. Naʻa ne ʻafioʻi pē meʻa kotoa pē naʻe hoko ʻi māmani. Ka kuo pau naʻa ke fie ʻalu ke ke ʻalu feʻiloaki mo Sihova he ʻaho ko ē naʻa nau fononga ai he taʻu ʻe 40 ko eni, te ke ʻalu koe ki he tēniti feʻiloakiʻanga ki toafa. Koeʻuhi, ko e potu ia naʻe fili ʻe Sihova ke ʻafio ai ʻi he lotolotonga hono kakai. Pea ko au pē ki he ʻaho ni, ko hono ʻuhinga ʻoku tau pehē ai, ko e fakakaukau eni ʻoku ʻomai ko ē ʻe Paula ko ē ʻetau hoko ai ko e temipale tapu ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ʻoku ʻafio ʻa Sihova ʻi hotau lotolotonga. Manatuʻi ko e tēniti feʻiloakiʻanga pē naʻe ʻalu ʻo hoko ko e temipale ko ē naʻe langa ʻe Solomone. Naʻe langa pē ʻe Solomone ʻo kei puke maʻu pē ʻa e ngaahi tuʻunga ko ē ʻo e tēniti feʻiloakiʻanga. Naʻe ʻi ai e potu toputapu, naʻe ʻi ai e potu tapu, pea naʻe ʻi ai leva mo e matapā, naʻe tuʻu pē mo e tēniti, mo e temipale ʻo hanga ki hahake. Naʻe ʻi ai hono ongo pou ʻi muʻa ai. Ka ko e fakaʻamu foki ʻa Tēvita ke ʻi ai ha fale tuʻumaʻu. Ke ʻoua te nau kei nofo fale tupenu ʻa Sihova, fale tēniti. Kae nofo ʻi ha fale sita ʻo hangē ko Tēvita, ke na nofo maʻu fakataha. Ko e fakaʻamu ʻa Tēvita ke feohi tuʻumaʻu mo Sihova. ʻA ia ko tautolu he ʻaho ni tau monūʻia kitautolu, he tau maʻu ʻe tautolu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo ʻafio ʻi hotau lotolotonga, pea ʻafio ʻi heʻetau moʻui. Talamai ko kitautolu ʻoku ʻofa kiate ia, te na hāʻele mai mo e Tamai, Sione vahe 14, veesi 23, ʻo ngaohi kitautolu ko hona nofoʻanga. Kae kehe, ko ia, naʻe pau ke tuʻu ʻa e tāpanekale he lotolotonga haʻa ʻIsileli, koeʻuhi ke mahino ko ʻIsileli ko e koloa kānokato, ko e puleʻanga tapu ia. Ko e puleʻanga ia e tuʻunga taulaʻeiki, ko e puleʻanga pē ia ʻe taha ʻi māmani ʻoku nofo ʻa Sihova mo kinautolu, kuo fili ʻe Sihova kinautolu ko hono kakai. Pea ko Levitiko leva, ko e fakahinohino ia ʻo e anga ʻo e tauhi ʻe fai ʻe haʻa ʻIsileli kia Sihova, ʻa ē ʻoku ʻafio ʻi honau lotolotonga. ʻOku mahuʻinga mālie pē kiate kitautolu e mahino, ko e tefitoʻi fakakaukau ʻo e tohi, ko e māʻoniʻoni. Lea ki ai e ngaahi kupuʻi folofola. Levitiko vahe 11 veesi 44, ko au Sihova ko homou ʻOtua, ko ia ʻoku pau ke mou fakatapui kimoutolu. ʻOku māʻoniʻoni he ʻoku ou māʻoniʻoni. ʻOua naʻa mou ʻuliʻi kimoutolu ʻaki ha ngaahi fanga manu pe ko e hā. Ko e vahe 19 veesi 2, ʻoku tau faʻa ngāueʻaki pē ʻe tautolu, lea ki haʻa ʻIsileli kātoa, ke mou māʻoniʻoni, he ko au Sihova ko homou ʻOtua, ʻoku ou māʻoniʻoni. Vahe 20 veesi 7, fakatapui kimoutolu, pea mou māʻoniʻoni, he ko au Sihova ko homou ʻOtua. Vahe tatau pē veesi 26, vahe 20 veesi 26, Ko e meʻa tatau pē, ʻa ia ʻoku mahino ʻaupito pē ko e fakamamafa ko ē ʻoku fai ʻe Sihova ki hono kakai, ʻo ne talaange kiate kinautolu, kuo pau ke mou māʻoniʻoni kiate au, koeʻuhi ko au Sihova, ʻoku ou māʻoniʻoni, pea kuo u fakamavaheʻi kimoutolu mei he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻoku ʻaʻaku kimoutolu. Vahe 21 veesi 8, pau ke mou lau kimoutolu māʻoniʻoni, ʻa ia ʻoku ne ʻatu ʻene meʻakai ki he ʻOtua. ʻE māʻoniʻoni homou ʻOtua kiate kimoutolu, koeʻuhi ko au ʻoku ou fakavaheʻi kimoutolu mei he ngaahi puleʻanga. ʻO pehē ai pē. ʻA ia ko e ngaahi potu folofola, talamai ʻoku lahi ange hā ʻa e foʻi lea māʻoniʻoni mo e fakakaukau e māʻoniʻoni ʻi he tohi Levitiko ʻi ha toe tohi kehe. Ko e foʻi lea foki ko eni ʻoku ʻai ko e māʻoniʻoni ko eni ko e holiness. Mahalo ko ʻetau foʻi lea fakatonga ko e haohaoa, pe ko e fakatapui. Ko e kaungā ke māʻoniʻoni heni ke liliu ʻaki ia ʻa e foʻi lea ko e holiness. ʻOku lahi ange ʻene hā ʻi Levitiko ʻi ha toe tohi kehe. Ko ia, naʻe pau ke fakatapui, pe fakamāʻoniʻoni fakaʻaufuli ʻa ʻIsileli kia Sihova, he ko e ʻulungaanga ia ʻo honau ʻOtua ʻa ē ʻoku ʻafio ʻi honau lotolotonga. Naʻe pau ke nau hoko kia Sihova. ʻOtua ko Sihova honau ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni, pau ke nau māʻoniʻoni. Meʻa ʻoku mālie heni ko e maʻa fakalaumālie, ʻoku hā ia ʻi he maʻa fakasino. Ko ia ai, naʻe pau ke fai ʻaki e feilaulau e manu ʻoku taʻeʻila. Ko e taulaʻeiki, naʻe pau ke taʻe hano mahaki, pe ʻilo ʻiate ia ha faʻahinga ʻila, pe ko ha faʻahinga meʻa pehē. Naʻa mo e ngaahi mahakiʻia. Ko e meʻa ʻoku hangē ko e fāʻele, tapu mo kimoutolu, ko e mahua ha huʻa mei ha tangata, ko e naʻa mo e mahaki fakafefine. Naʻe hoko kātoa e ngaahi meʻa fakaenatula ko eni ko e taʻemaʻaʻanga ʻo e kakai ʻa e ʻOtua. ʻO pau ke fiemaʻu ha ouau ke fakamaʻa fakamāʻoniʻoniʻi kinautolu. Ngaahi meʻa hangē ko e mahaki kili, ʻa e kilia mo e lafa. Ngaahi meʻa, ngaahi alā meʻa pehē. Naʻe pau ke fakamavaheʻi ia mei he ʻapitanga ko eni ʻoku ʻafio ai ʻa Sihova. He naʻe hoko e ngaahi meʻa fakaenatula ko ia ia ko e meʻa ʻoku ne ʻuliʻi, ke fakataʻemaʻaʻi ʻa e kakai ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ʻe mahuʻinga ʻaupito ke fakamahino ko ʻIsileli ko e fakafofonga e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga ia ʻo e tuʻunga taulaʻeiki tapu ʻa e ʻOtua ʻi māmani. Naʻe pau ke makehe ʻenau moʻui, makehe ʻenau feilaulau he ko e kakai naʻe vaheʻi kinautolu ke nau nofo ki honau ʻOtua. ʻE tuʻutuʻuni e feilaulau ke fai ʻaki e manu, ʻa ia ko e fakakaukau ko ē ʻo e monumanu ko e fetongi. Fetongi ʻe he monumanu ʻa e taha faihia. Pea aʻu ai pē ki he feilaulau ʻo e kosi ʻave hia, naʻe ʻi ai ʻenau kosi, ko ʻenau kosi naʻe ui ko e kosi ʻave hia, tau lave ki ai ʻanai ange ʻa fakalelei. Naʻe hilifaki ki ai e hia kotoa ʻa e kakai ke ne ʻave ʻa e hia ʻa e kakai ke mamaʻo mei he ʻapitanga. ʻA ia, mahino pē ko e taumuʻa e ngaahi ouau kotoa pē, ngaahi ouau fakamaʻa, fakamāʻoniʻoni kotoa pē naʻe fai, koeʻuhi ko e ʻafio ʻa Sihova ʻi honau lotolotonga. Folofola ʻa Sihova ʻi he vahe 26 veesi 13, ko ʻene fakaʻamu ke fakahaʻele kevekeva tonu ʻa ʻIsileli. He kuo ne fesiʻi ʻenau ʻioke, ʻenau ʻioke fakapōpula. ʻA ia ko hono ʻuhinga foki ʻioke fakapōpula naʻa ne hanga ʻo peluki honau tuʻa. Ka kuo hanga ʻe Sihova ʻo fesiʻi e ʻioke ko ia, ka kuo ne ʻoange ʻene ngaahi tuʻutuʻuni fakamaʻa, fakamāʻoniʻoni mo e fakatoputapu kinautolu. Koeʻuhi ke nau haʻele kevekeva tonu, ke nau fiefia ai, nau vikiviki ai ʻi honau ʻOtua, koeʻuhi ke mahino ʻoku nau makehe kinautolu mei he ngaahi fonua kotoa pē. Ko e kakano leva ʻo e tohi. Sai, ko e kaveinga mahuʻinga ʻo e tohi, mahalo pē kuo lava pē ke mou tala ʻe kimoutolu. ʻOku ou māʻoniʻoni ʻa au Sihova ko homou ʻOtua, pea te mou māʻoniʻoni mo kimoutolu. Ko e kaveinga, ko e kapau te tau hanga ʻo māʻopoʻopo e fekau e tohi, ko e tefitoʻi fekau e tohi Levitiko. ʻOku ou māʻoniʻoni ʻa au Sihova ko homou ʻOtua, pea te mou māʻoniʻoni mo kimoutolu. Ka ʻoku ou vahevahe pē ki he ongo konga lalahi ʻe ua. Ko e konga ʻuluaki, ko e vahe 1 ki he vahe 17, ʻa ia ʻoku ou māʻoniʻoni ʻa au Sihova ko homou ʻOtua. Ko e fakamatala e māʻoniʻoni ʻa Sihova, mo e ngaahi meʻa kuo pau ke fai ʻe he kakai, koeʻuhi he māʻoniʻoni ʻa Sihova. ʻA ia, vahe 1 ki he vahe 7, fakamatala e ngaahi feilaulau kuo pau ke fai, ke fakamāʻoniʻoni ʻaki e haʻa ʻIsileli, koeʻuhi he ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova ʻoku ʻafio ʻi honau lotolotonga. Vahe 8 ki he vahe 10, fakatapui e kau taulaʻeiki, koeʻuhi ko kinautolu ia te nau fai e fakamaʻa mo e fakamāʻoniʻoni ʻo e kakai, ʻo fakafofonga e ʻOtua ki he kakai, mo e kakai ki he ʻOtua. Vahe 11 leva ki he 17, fakamahino e ngaahi founga ke fakamaʻa ʻaki e taʻemahaʻa, ʻoku kau ai e ngaahi tuʻutuʻuni ʻo e meʻakai, vahe 11 mo e 12, ngaahi tuʻutuʻuni ʻo kau ki he mahaki kili. Ko e fakahinohino e ngaahi founga ke fakamaʻa ʻaki ʻenau taʻemahaʻa, e ngaahi meʻa ʻoku hoko fakaenatula kiate kinautolu. Koeʻuhi he ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova ko ē ʻoku ʻafio ʻi honau lotolotonga. Ko e vahe 28, vahe 18 leva ki he 27, ko hono kaveinga ʻoʻona te mou māʻoniʻoni. ʻA ia ko e fakahinohino leva eni ia ʻa e anga fai ʻo e māʻoniʻoni ʻa e kakai. Ko e ngaahi lao mo e ngaahi tuʻutuʻuni, ko e mo e ngaahi ʻaho tapu. Vahe 23 kakato e tohi Levitiko, ko e ngaahi ʻaho tapu ia ko ē ʻo ʻIsileli, ngaahi kātoanga ia fakatapui ʻa ʻIsileli, fakamavaheʻi ʻaki kinautolu mei ʻIsipite, pea ke fakamakehe ʻaki mei he kakai e fonua ko ē ʻoku nau ʻalu ki ai. Ko e taumuʻa leva ʻo e ngaahi feilaulau, meʻa mahuʻinga foki, ʻa ia ko hono moʻoni, kuo fakatapui e kau taulaʻeiki, kau Līvai, pea ko ʻenau fatongia mahuʻinga ʻa e ngaahi feilaulau, koeʻuhi ko e feilaulau, ko ia ʻoku ʻomi ai, fakapapauʻi ai, fakamāʻoniʻoniʻi e kakai ko eni. Ka mou meaʻi pē ko ē naʻa tau lave ki ai ʻi heʻetau lēsoni ko ē ʻEkisoto, naʻe pau ke fai e feilaulau he ʻaho kotoa pē, pongipongi efiafi. ʻA ia ko e fakamahino ia, fiemaʻu ke fakamolemoleʻi ʻenau ngaahi angahala ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻAho kotoa pē, nau fiemaʻu e toto e lami ke tafe ʻi honau ʻapitanga, e lotolotonga honau ʻapitanga, koeʻuhi ke fakamolemole ʻenau ngaahi angahala. Tau fakafetaʻi kitautolu, ke tau toe fai tautolu e ngaahi meʻa ko ia he ʻoku kei lelepa e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he ʻaho kotoa pē. Kae kehe, ko e taumuʻa ʻenau ngaahi feilaulau naʻe meʻa lalahi ʻe tolu. Ko e ʻuluaki, ʻoku ne fakamāʻoniʻoni. ʻA ia ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, taʻemaʻa ʻa e kakai he ngaahi meʻa fakaenatula ʻoku hoko kiate kinautolu. Tau toki fakamaʻa he feilaulau ʻa kinautolu. Toki mahino leva kia tautolu ia hāʻele mai ʻa Kalaisi. Naʻe ʻikai ke lava ʻe he feilaulau ia ke fai ʻa e taumuʻa ko eni naʻa nau ʻuhinga ki ai. Ko hono ʻuhinga naʻe pau ke fai he ʻaho kotoa pē. Pea fai he taʻu kotoa pē ngaahi feilaulau fakataʻu. Hangē ko e ʻaho ʻo e fakalelei. Koeʻuhi, ʻikai ke lava ha foʻi feilaulau pē ʻe taha ke ne fakamaʻa, fakamāʻoniʻoni ʻa haʻa ʻIsileli. Ko hono ʻuhinga naʻe pau ai ke fai he ʻaho kotoa pē. Ka ʻia Kalaisi, tau maʻu ʻe tautolu ai, foʻi feilaulau pē taha tuʻo taha, ʻoku lava ke fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu. ʻIkai ngata pē fakamāʻoniʻoni naʻe fai ʻaki, ka naʻe fai ʻaki mo e fakamaʻa. ʻA ia foki ko e fakamaʻa, mahino pē ko e ngaahi meʻa, ngaahi tuʻutuʻuni pē ia ʻo e ngaahi meʻa ke fai ki he sino. ʻIkai ko ha feilaulau ia, ko e ngaahi tuʻutuʻuni pē fakamavaheʻi kinautolu mei he ʻapitanga, ko e meʻa lahi ia naʻe fai. ʻA ia, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ko e fakakaukau ko ē ʻo e fakamaʻa ʻia Levitiko, ko e meʻa fakasino ia. Ka ʻoku ne fakaʻilongaʻi ʻa e tuʻunga fakalaumālie. He naʻe tuʻutuʻuni, he ngaahi tuʻutuʻuni fakamaʻa, e ngaahi meʻa ke fai ki he sino, mo e ngaahi meʻa ke fai ki honau vala. ʻA ia naʻe pau ke fō mo honau ngaahi vala, mo honau ngaahi fale, naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa naʻe fiemaʻu ke vau e kiʻi fakaʻilonga naʻe ʻasi honau fale. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko ē pea kau ai mo e ngaahi meʻakai naʻe fiemaʻu ke nau kai. Koeʻuhi ke fakamaʻa, fakamāʻoniʻoniʻi kinautolu, fakaenatula pē ngaahi meʻa ʻi tuʻasino. Pea ko hono tolu leva, naʻe tokoni e ngaahi feilaulau ke fokotuʻu foʻou ʻaki kinautolu, ke toe fakafoki ʻaki kinautolu, ke fakakaukau e fakafoki. Fokotuʻu foʻou ʻaki kinautolu, fakafoki mai kinautolu ki he ʻapitanga. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa kātoa ko ē naʻa nau fai, ngaahi mahaki ʻia, kilia, pala, pe ko e lafa, ngaahi meʻa pehē, ngaahi meʻa fakaenatula hangē ko e fāʻele, ko e puke fakafefine, ko e mahuahua ʻo e tangata. ʻOku taʻemaʻa kotoa, hoko kotoa ngaahi meʻa ko ē, ngaahi meʻa ke ne fakataʻemaʻa kinautolu, pea ko hono tuʻutuʻuni ʻo e taʻemaʻa, ke tuʻusi mei he ʻapitanga, fakamavaheʻi mei he ʻapitanga. Ka ko e ngāue leva e feilaulau naʻa ne fai, ko e ngaahi tuʻutuʻuni fakamaʻa ko eni, ko hono toe fokotuʻu foʻou mai kinautolu, ʻosi e ngaahi ouau fakamaʻa, pea toe fakafoki mai kinautolu, ke nau kau, fakakau kinautolu ki he puleʻanga mo e kakai tapu, ki he puleʻanga taulaʻeiki mo e kakai tapu ko eni ʻa e ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo vaheʻi mei he lotolotonga ʻo māmani. Ko e meʻa mahuʻinga pē ke fakatokangaʻi, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē ki he meʻakai, ʻa ia naʻe kau ai e puaka mo e ngaahi ika taʻeʻuno kotoa pē, ko e ngaahi meʻa naʻa ne hanga ʻo ʻuliʻi kinautolu. Naʻe ʻikai ko e ʻuhinga e tuʻutuʻuni ia ke ʻoua te nau kai e ngaahi monumanu ko eni ko e pehē, ko ha ʻuhinga fakamoʻui lelei fakasino. ʻE ʻuhinga pē ko e ngaahi meʻa fakalaumālie. Ko e kiʻi fakahinohino ʻoku fai ʻe Molitoni, ʻoku ou manatuʻi heʻene kiʻi fakamatala naʻe fai heʻene tohi ʻoku ui ko e Tohi ʻa e Kau Malanga. Ki he tuʻutuʻuni ko ē ke ʻoua te nau kai e kāmeli, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke mafaʻa e pesipesi e kāmeli. Pea ne pehē leva ʻe ia ko e kāmeli, ko e fakatātā ia ʻo e taʻefakatomala. Ko e mafaʻa ko ē e pesipesi, ʻuhinga ia, ʻoku lava ke foki. Lava ke ʻalu ki muʻa pea te foki ki mui. Ko e ʻikai ko ē ke mafaʻa e pesipesi, ʻoku ʻuhinga ia, ko e fakatātā moʻoni ia ʻo e taʻefakatomala, ʻoku ʻalu pē ia ʻoku ʻikai ke toe lava ke toe foki. Kae kehe, ko e kiʻi fakakaukau pē naʻe toʻo mai he tangataʻeiki. Ka ko e ngaahi ika taʻeʻunu mo e ngaahi monumanu ko ē naʻe tuʻutuʻuni ke ʻoua te nau kai, naʻe ʻuhinga pē ia ke fai ai honau fakamāʻoniʻoniʻi. Koeʻuhi ka nau lava ʻo nofo mo Sihova. Ko e meʻa pē ʻenau fononga ko ē ʻi toafa, tapu mo kimoutolu, naʻe ʻikai foki ke ʻi ai ha ngaahi toileti, ngaahi fale mālōlō. Pea naʻe aʻu e tuʻutuʻuni ke ʻi ai hoto kiʻi fohe. Ke te ʻalu mo ia ki tuʻa ʻā. Pea tuʻutuʻuni ke ʻosi, pea ka hā e meʻa ʻoku fai, pea te hanga ʻo tanu ʻaki hoto kiʻi fohe, meʻa koeʻuhi ke, he ʻoku hāʻele ʻa Sihova ʻi he lotolotonga ʻo kinautolu. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni naʻe aʻu pē ki he meʻa ko ia. ʻE tuʻutuʻuni mo e meʻa kātoa, he naʻe fiemaʻu ke mahino ʻaupito kiate kinautolu, ʻo fakamāʻoniʻoniʻi ʻenau moʻui, he ʻoku ʻafio ʻa Sihova, ʻoku hāʻele ʻa Sihova ʻi honau lotolotonga. Kae kehe, naʻe ʻi ai leva e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa heni, ko e ngaahi ouau fakataimi pē ia, mo e ngaahi tuʻutuʻuni, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ia ke tuʻu maʻu, ʻoku ʻikai ke toe liliu ia, ʻoku aʻu mai pē kia kitautolu ʻi he ʻaho ni, ʻoku kei fai pē e ngaahi tuʻutuʻuni ko ia. Ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻaupito heni, ke fakatokangaʻi pē, ko e fakamaʻa ko eni ʻa kinautolu. Ka ʻoku ou tui mahuʻinga ke ʻosi ʻaho kotoa pē, ʻoku tau kole fakamolemole ki he ʻOtua heʻetau ngaahi tōnounou kotoa pē. ʻOku ʻikai ke tau faʻa ʻilo foki, hangē ko e lau ʻa e Saame 19. Ko au ʻoku ou fakatokangaʻi kotoa pē he meʻa ʻoku tau ʻiloʻi. Pea ʻoku lahi ange hotau ʻofaʻi ʻe he ʻOtua ʻi he meʻa ko ē ʻoku tuha mo kitautolu. Lahi ange hotau ʻofaʻi ʻe he ʻOtua he meʻa ʻoku tuha mo kitautolu. ʻA ia, ʻaonga ke tau ʻOtua. Kae kehe, ko e ngaahi meʻa, ko e ngaahi ouau fakamaʻa ko ē, ʻa ia ko ē naʻa nau fai ko ē ke tau toe fai kitautolu, ka ʻoku mahuʻinga pē ʻaho kotoa pē ke fakapapauʻi ʻetau moʻui, fakamaʻa kitautolu, fakamolemole ʻetau ngaahi anga ʻosi e ʻaho, tau ʻiloʻi, ko e ngaahi kotoa pē ʻo e ʻaho, talamai ʻe he ʻAkisioni kiate kitautolu, kapau te tau vete ʻetau ngaahi angahala, ʻoku kau ʻene anga fakamoʻoni, talaʻofa mo ʻene anga faitotonu ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Ko ia, e ngaahi tuʻutuʻuni ko eni, e ngaahi ouau naʻe fakataimi pē, mahalo mahuʻinga pē, naʻe kau ki ai e ngaahi feilaulau. ʻUhinga ʻaupito pē, ko e ngaahi feilaulau naʻe tuʻutuʻuni ke fai pē he taimi, ke tau toe fai kitautolu he ʻaho ni. Koeʻuhi, hangē ko ʻeku lau, ʻikai ke lava he fanga manu ia Siʻi maʻu ki motuhia te u meʻa. ʻE ke ko eni toe fakafoki mai pē ke tau hoko atu. ʻOku tatau pē mo e fakakaukau, ko e fakakaukau ko ē ʻoku pau ke feilaulau ʻi he taʻu kotoa pē, tatau pē mo e fakakaukau fakamatala ki he kau leka. Ko e ʻuhinga ko ē ʻoku pau ke te kaukau ai ʻi he ʻaho kotoa pē. Koeʻuhi ʻoku teʻeki ke lava ʻe ha foʻi kaukau ʻe taha tapu mo kimoutolu, ke ne hanga fakamaʻa, fakaʻaufuli kitautolu mei heʻetau ngaahi kovi, mei heʻetau ngaahi meʻa. ʻOku tatau pē mo e kai. Ko hono ʻuhinga ʻoku pau ke tau kai, mo tau kai ʻaho kotoa pē, koeʻuhi ʻoku teʻeki ke lava ʻe ha foʻi maʻu meʻatokoni ʻe taha ke ne hanga fakaai kātoa ʻetau ngaahi fiemaʻu fakasino, ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha ngaahi fiemaʻu pē. ʻA ia, ko e feilaulau, naʻe kau ia he ngaahi meʻa ko ē, ko e ngaahi tuʻutuʻuni naʻe fai fakataimi pē, toki hoko mai ʻa Kalaisi ia ʻo fakakakato kiate kitautolu ko e feilaulau pē taha. Ko hono hoko, ko e tuʻutuʻuni ʻo e meʻakai fakasino. Meʻa ko ē naʻa nau kai, tuʻutuʻuni ko ē ʻo e meʻakai ko ē naʻe tapui, naʻe fakataimi pē mo ia. Fakamahino ʻe Sīsū ia kiate kitautolu ʻi Maʻake vahe 7, veesi 20 ki he 23, ʻoku ʻikai ke ʻuli e tangata he meʻa ʻoku ʻalu hifo mei tuʻa, ʻikai ke tau ʻuli tautolu he meʻakai mo e meʻa inu. Ko e meʻa ko ē ʻoku ne ʻuliʻi kitautolu ko hotau loto pē, ko hotau loto ʻoku tupu mei ai e ngaahi kovi kotoa pē ʻoku hā ʻi heʻetau nonofo. ʻA ia, ko e tuʻutuʻuni meʻakai ia kuo ʻosi fakaʻatā ai kiate kitautolu. Neongo ʻoku kei feinga e ngaahi ʻAhofitu ke talamai kiate kitautolu tokua ʻoku kei tuʻu pē ngaahi tuʻutuʻuni ko eni, ka kuo ʻosi mahino ʻaupito kiate kitautolu ia naʻe fakaʻatā ʻe Sīsū, ʻosi fakaʻatā ʻe he ʻEiki ia ʻa e ngaahi meʻakai ko ē naʻe tapui ke tauʻatā kiate kitautolu. Pea ʻikai ngata ai ka ko e taulaʻeiki, lakanga fakataulaʻeiki, naʻe fakataimi pē mo ia koeʻuhi ko e fatongia ko ē taulaʻeiki mahino pē naʻe fiemaʻu ia ke ʻi ai ha taha ʻoku moʻui ʻo taʻengata. Koeʻuhi ke tuʻu maʻu pē he ʻao ʻo e ʻOtua ke ne fai ai pē ʻa e feilaulau pea ne fai hono ʻufekina ʻo e kakai ʻo ʻIsileli. Pea ne fai hono fakahaofi kinautolu. Mahuʻinga foki ko e kapau te naʻa ke fai ha tāmate. Pea ko e tāmate ko ē naʻe ʻikai ko ha tāmate naʻa ke hanga ʻo palani. Pea ʻoku ngali ngofua ke ke hola ki he kolo hūfanga ʻo nofo ai. Ka te ke nofo pē ai, pea ko e ʻaho pē ko ē ʻe mate ai e taulaʻeiki ko ia te ke toki foki. Te ke nofo pē he kolo hūfanga kae ʻoua kuo mate e taulaʻeiki. ʻA ia ʻoku mahino, ko e taulaʻeiki naʻa ne ʻave ʻa e hia ʻa e tokotaha ko ia. Ka mou sio, ʻe fiemaʻu ia ke, ko e taimi pē ʻosi e mate e taulaʻeiki pea ʻatā leva ia ke foki mai e tangata ko ē, ʻoku lava maʻu pē naʻe kapau ʻe toe maʻu ia ʻe he koeli tongi toto, tokotaha ko ē naʻe, ʻa e kāinga ofi tokotaha naʻe tāmateʻi naʻe ui ko e koeli tongi toto, te ne lava ʻe ia ʻo fai e sāuni ki he tokotaha ko ia. Kae kehe, naʻe fiemaʻu e taulaʻeiki ia ke moʻui ʻo tuputupuʻa. Mahino pē naʻe ʻikai ke lava ʻe ha taha ʻia kinautolu koeʻuhi naʻe fakangata honau lakanga taulaʻeiki ʻe he mate, kae toki hoko mai ʻa Kalaisi ia, ʻoku moʻui ia taʻengata, talamai ʻe Hepelū vahe 7 veesi 23, pea ʻoku mafai ʻa Kalaisi ia ke ne fakamoʻui kitautolu ʻo opeope atu. Koeʻuhi, ʻoku ne fai hotau ʻufekina maʻu ai pē. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē naʻe tuʻutuʻuni tuʻumaʻu, mahino pē ko e ngaahi tuʻutuʻuni fakaʻulungaanga. Taimi ko ē ʻoku aʻu mai ki he tohi Ngāue vahe 15, Kosilio ko Selusalema, naʻa nau tuʻutuʻuni pē ʻe he muʻaki siasi, ko e foki ko e kau mai ko ē Senitaile, manatu ko e foʻi palopalema foki ki he kau Siu, ʻetau kau atu e Senitaile ki he lotu ki honau Mīsaia. He naʻa nau ʻilo ʻe nautolu ko Sīsū ko e Mīsaia ia ʻo haʻa Siu. Ko e taimi ko ē naʻe kamata ke kau mai e Senitaile ki he lotu, ko e lotu ko ē ʻa haʻa Siu, naʻe hoko leva ko e palopalema, ko e hā e meʻa te tau fai, te nau fiemaʻu ke nau kamu, ke nau hoko ko e kau Siu, kae toki lau nau hoko ko e kau Kalisitiane, ʻe mou meaʻi ko e taha e ngaahi ʻīsiu ko ē naʻe toʻo ʻe Paula, pehē ʻe Paula ʻikai. Ko e kamu ia, ko e meʻa fakatuʻasino pē ia, ko e Kalisitiane ʻoku kamu ia mei loto ʻia Kalaisi. Pea ʻoku papitaiso kitautolu kia Kalaisi, ʻo fai ai hotau liliu moʻui. Kae kehe, ka naʻa nau tuʻutuʻuni pē ki he Senitaile, ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni, ʻa e ngaahi meʻa fakaʻulungaanga ko ē ʻoku hā ʻia Levitiko. ʻO kau ai e tuʻutuʻuni ke nau fakaʻehiʻehi mei he ʻaitoli, mei he meʻakai kuo ʻatu ki ha ʻaitoli. Fakaʻehiʻehi mei he feʻauaki. Fakaʻehiʻehi mei he meʻa mei ha monumanu naʻe sisina pe ʻoku kei ʻi ai hono toto. ʻA eni ʻoku kau e kau Siu fakataha mo e kau Mosilemi he meʻa ʻoku ui ko e halal. Kuo pau ke fakatafe ʻa e toto ia mei heʻenau kakanoʻi manu. Ka ko e ngaahi tuʻutuʻuni ia ʻoku hā he ngaahi potu folofola ko eni ʻi he tohi Levitiko, pea kau ai pē mo Teutalōnome. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni tuʻumaʻu ia. ʻIkai ngata ai, ko e ngata pē ngaahi tuʻutuʻuni fakaʻulungaanga ko ia. Ka ko e ngaahi tuʻutuʻuni ʻo kau ki he feʻauaki. Tuʻumaʻu pē mo e ngaahi tuʻutuʻuni ko ia ʻo aʻu mai kiate kitautolu. ʻOku mahino ʻaupito pē ia ko e feʻauaki. Teʻeki ai ke liliu e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē naʻe ʻikai ke fakataimi ia. Pea kau ai pē mo e fakasōtoma. Manatuʻi ko e fakasōtoma, ko Levitiko pē ʻoku ʻasi ai ʻa hono tapui ʻe Sihova ʻoku lau ko e meʻa fakalielia kia Sihova ʻa e meʻa ko eni. Naʻe ʻasi mai kiate kitautolu ia mei he siasi ko ē ʻi Kolinitō, 1 Kolinitō vahe 6, veesi 9 ki he 11, naʻe ʻi ai e kakai naʻe fakasōtoma he siasi ka naʻe fakamaʻa ʻaki pē taʻataʻa ʻo Kalaisi ʻo liliu kinautolu. Ko hono moʻoni, ko e ngaahi feilaulau ko ē ʻo e Fuakava Motuʻa, ʻoku tuʻu pē kinautolu ia ko e fakatātā, ʻo nau hangē kotoa pē ha papa ʻoku fakahinohino kitautolu, papa fakahinohino hala kia Kalaisi. Ko Kalaisi ʻa e moʻoniʻi meʻa. Tau sio ki he meʻa ko ē naʻe fai ʻaki e feilaulau he Fuakava Motuʻa, naʻe fai fakatuʻasino pē. Naʻe tutu e manu, pea toʻo e toto e monumanu ʻo afuhi. Afuhi ʻaki e kakai tuʻasino, pea afuhi ʻaki e tohi e fuakava, meʻa naʻa tau sio ki ai he uike kuo ʻosi. Ka ko e ngaahi fakatātā pē ʻi tuʻasino. ʻA ia, ko e ngaahi fakatātā ʻe fakamaʻa ʻi tuʻasino. Ko e taimi naʻe hoko mai ʻa Kalaisi, fai ʻe Kalaisi ia e fakamaʻa, fakamāʻoniʻoni, ʻo fai ia ki loto sino. ʻA ia, mahino ʻaupito kiate kitautolu ia, Ko e meʻa ʻoku fai he ʻOtua, ko e meʻa fakalaumālie, ʻa e moʻoniʻi meʻa ko ē, ʻa ia naʻe tuhu mai ki ai ʻa e ngaahi ouau fakamaʻa ko eni, ʻa ia naʻe fai ʻi toafa. Sai, ko e ʻalunga fakakaukau leva ʻo e tohi, ko e toʻo mai pē foʻi vahe ʻe tolu ko eni, ke ne hanga pē ʻo kiʻi fakamahino kiate kitautolu ʻa e meʻa ʻoku mahuʻinga he tohi ko eni. Ko e ʻuluaki ko e vahe 8, ko e vahe 8 ki he vahe 10, ko e fakanofo ia ʻo e kau taulaʻeiki, fakanofo ia ʻo ʻĒlone mo e kau taulaʻeiki. Manatuʻi ko e tohi ʻEkisoto ʻoku fakahinohino ai honau teunga. Fakahinohino ai mo e anga hono fakanofo kinautolu. Ko e toki fai honau fakanofo he Mōsese, vahe 8 ki he vahe 10 ʻo Levitiko, koeʻuhi ke nau fai e ngaahi feilaulau fakamaʻa. Naʻe aʻu ki he vahe 14, ʻoku fakamahino leva ai, nau fai e feilaulau ke fakamoʻoniʻi kuo fakamaʻa e taʻemaʻa. ʻA ia, naʻe kau e ngaahi meʻa ko ē ko e kilia, pau e fakamaʻa ha kilia, pau ke fai leva ʻe he taulaʻeiki e feilaulau fakamahino kuo fakamaʻa, fakamāʻoniʻoni e kakai. ʻA ia ko e fatongia mahuʻinga ia ʻo e kau taulaʻeiki. ʻE ʻikai ngata pē he ngaahi fakamaʻa fakatuʻasino, ka naʻa nau kau mo e ngaahi faitoʻo ʻo e sino. ʻA ia naʻa nau fai fatongia fakatoketā. Ka taha naʻe puke, kilia pea fakamaʻa, nau ō ki he taulaʻeiki ʻo fakahā kinautolu ki ai. Ka hanga leva he taulaʻeiki ʻo fai feilaulau ke fakamoʻoni, hangē ha tohi fakapapau, ʻio ko e tangata ko eni naʻe kilia, ka kuo fakamaʻa. ʻA ia, ko e ngaahi fatongia mahuʻinga ia ʻa e kau taulaʻeiki ke fakamoʻoniʻi kuo fai e fakamaʻa mo e fakamāʻoniʻoni ʻo e kakai ʻa e ʻOtua. Ka ko e aʻu ko ē ki he vahe 20, ʻoku hiki leva e fakamamafa ia ki he fakataʻemaʻa ʻo e laumālie mei he lotu ki he ngaahi ʻotua ʻaitoli, pe ko e ngaahi ʻotua kehe, Moloke, ngaahi ʻotua ē ʻoku ʻasi mai ai. ʻA ia, ko e kakai pehē naʻe tuʻutuʻuni ʻe tuʻusi honau laumālie mei he ʻapitanga ʻo Sihova. Ko e foʻi meʻa pē naʻe fiemaʻu ke fai kiate kinautolu ko e tuʻusi honau laumālie. Fakamahino ʻaupito ai ʻe Levitiko ʻa e mātuʻaki taʻemaʻa ʻa e kakai, ko e taʻemaʻa, ko hono tuha ke tuʻusi mei he feohi mo e ʻapitanga, mo e kakai ʻa e ʻOtua. Ke fakamavaheʻi, tuku ki tuʻa mei he feohiʻanga ʻo e ʻapitanga ʻa e ʻOtua. Hangē pē kiate au naʻe fakamahino kiate kitautolu ʻa e meʻa ko ē naʻe tangi ʻaki ʻe Sīsū he kolosi, ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua, ko e hā kuo ke liʻaki ai au? Koeʻuhi ko hotau tuha ke tuʻusi mei he ʻOtua, ko e tuha ia ʻo e angahala, ke tuʻusi ʻo liʻaki mei he ʻOtua. Ka naʻe hanga he ʻOtua ia ʻo tuʻusi ʻa e ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, tuʻusi ʻOtua ko e ʻAlo. Koeʻuhi ke fakakau kitautolu ki he feohiʻanga ʻa e Tamai, mo e kau ʻaposetolo pea mo e ʻAlo. Ko e ngaahi ouau ko eni ʻoku fai, ʻa eni tau fakamatala ki he ngaahi ouau fakamaʻa, mahino ʻaupito pē ʻoku ne fai ʻe he ngaahi, ko e akonaki ʻo e ngaahi ouau ke ne fakamaʻa e taʻemaʻa. Naʻe ʻikai ke ala feohi ha meʻa maʻa mo ha meʻa taʻemaʻa, he ʻuliʻi ai ʻe he meʻa taʻemaʻa ʻa e maʻa. Pea ko e naʻe tuʻutuʻuni ai ke fakamavaheʻi e laumālie ʻoku taʻemaʻa, ke fai hono fakamaʻa ʻona mei tuʻa ʻapitanga. Pea toki fakafoki mai ki ʻapitanga. Koeʻuhi kapau ʻe kei fononga holo mo ʻene taʻemaʻa ʻi loto ʻapitanga, te ne ʻuliʻi ʻe ia ʻa e niʻihi ko ē ʻoku kei maʻa. ʻIkai ngata ai ka ʻoku mahino ʻaupito mei he ngaahi ouau ko eni fakamaʻa mo e ngaahi feilaulau, ʻa e fekauʻaki hangatonu ʻa e angahala mo e mate. Tau tofanga kotoa pē he angahala ʻo aʻu ki he ngaahi nāunau fakaenatula pē ia ʻo e sino. ʻOku ne fakataʻemaʻa, pea tau tō ai ki he mate. Kau ai meʻa naʻa nau lave ki ai ʻanenai, fāʻele, ko e puke he mahaki kili, ko e puke fakafefine, ko e mahua ha huhuʻa ʻo ha tangata. Pea naʻa mo e mohe ʻa e tangata mo hono mali, naʻe lau pē mo ia ʻoku ne fakataʻemaʻaʻi ha tokotaha, naʻe pau ke fakamavaheʻi mei he ʻapitanga ʻi he ʻaho ʻe taha. Koeʻuhi ke fai hono fakamaʻa pea toki fakafoki mai. ʻA ia, ʻoku mahino ʻaupito pē kiate kitautolu ʻetau tofanga he angahala, ko e ngaahi ouau naʻe fakaenatula ʻo ʻetau moʻui, ʻoku hoko ia ko e meʻa fakataʻemaʻa kiate kitautolu, pea ʻoku ne hanga mo e meʻa fakamate. Pea fiemaʻu leva ke fai meʻa tau fakahaohaoa mo tau fakamāʻoniʻoni. Ko e feilaulau leva, naʻe fakamahino ai, ko e toto, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua fakamavaheʻi e toto, ke fai ʻaki e fakalelei ʻetau moʻui, he ko e toto ko e moʻui. So ko e ʻuhinga ia ʻoku lava he toto ke fai e fakalelei maʻatautolu, koeʻuhi ko e toto ko e moʻui ia ʻa e monumanu. Lava ai ke tau maʻu fakatonuhia he taʻataʻa ʻo Kalaisi, lau ko ē ʻa Loma vahe 5, ʻo fai hotau huhuʻi, talamai ʻe Pita, ʻaki e toto ʻo e Lami taʻemele. He ko e moʻui ia ʻa e Lami taʻemele. Ko e moʻui ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe ʻatu, ko e fetongi ʻo kitautolu ʻi he toto. Sai, ko e ouau ko e ʻaho fakalelei, mahuʻinga ʻaupito he ʻoku tokanga e tohi Levitiko vahe 16, ko e ui ʻaho fakalelei ko e Sāpate ʻo e ngaahi Sāpate, Ko e ʻaho 10 e māhina hono fitu. Sai ko e māhina hono fitu, māhina mahuʻinga ʻaupito ia he lau māhina ʻa ʻIsileli. Ko e ʻaho ʻuluaki e māhina hono fitu naʻe fai ʻenau kātoanga fakamāhina foʻou, ʻaho ʻuluaki. Ko e ʻaho 15 ʻo e māhina hono fitu, ʻaho 15 naʻe fai ai e kātoanga nofo fale louʻakau. Ko e ʻaho 10 leva, ko e Sāpate ʻo e ngaahi Sāpate, ko e ʻaho fakalelei. Ko e ʻaho pē taha naʻe ngofua ai ke hū e taulaʻeiki ki he potu toputapu ke fai fakalelei mo Sihova. Ka naʻe pau ke tomuʻa feilaulau e taulaʻeiki ia ʻaki ha pulu. ʻA ia ko e fuʻu feilaulau lahi ʻaupito naʻe fai e taulaʻeiki. Ko e feilaulau ē naʻe hū mo ia he ʻaho ko eni, ko e ongo kosi pē ia. Ka naʻe pau ke feilaulau ʻe ia ʻaki e pulu ki heʻene ngaahi angahala ʻaʻana, kae toki lava ke ne fai e feilaulau fakalelei ʻaki e ongo kosi ʻo e ʻaho fakalelei. Ko e ongo kosi ʻe ua ko eni, ko e kosi ʻuluaki, ko e kosi ʻavehia ia. ʻA ia naʻe hilifaki nima ki ai e taulaʻeiki, ʻo vete ki ai e hia kotoa pē ʻa ʻIsileli, pea tukuange leva ia ke ʻalu e tokotaha ʻo ʻave ki he toafa kia ʻAsaseli. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko hai ʻa ʻAsaseli, ka ʻoku pehē ko e hingoa pē ʻoku ngāueʻaki ko e tohi Levitiko. ʻE tokua ko ha taula tēvolo naʻe nofo ʻi toafa, ʻo hangē ko Kaifakaʻau ko e talatupuʻa fakatonga, ʻa ia ko e meʻa kotoa pē naʻe aʻu atu ki ai naʻa ne fakaʻauha ʻe ia. ʻA ia ko hono moʻoni, ko e kosi ʻavehia naʻe ʻave pē ʻo tukuange ʻi toafa ke ne ʻave hia ʻa ʻIsileli ke mamaʻo, pea fakaʻauha ai pē ia ʻo mole ai pē mo e hia ʻa ʻIsileli. Ko e kosi leva hono ua ko e kosi fakalelei. Ko e kosi ia naʻe tutu ʻi he ʻōlita ko ē ʻi tuʻa, manatuʻi foki e ʻōlita ʻoku tuʻu ʻi tuʻa he hū atu ko ē e taulaʻeiki ki he lotoʻā ko ē ʻo e tēniti feʻiloakiʻanga, naʻe pau ke ne tutu ai e kosi, ka ne toʻo e toto ʻo e kosi, ke hū mo ia ki he potu toputapu, ke ne hanga ʻo afuhi ia he funga tāpuni ko ē ʻo e ʻaʻake ʻo e kovinānite, ke fai ʻaki e fakalelei ʻa ʻIsileli, pea mo honau ʻOtua. Ko e kosi fakalelei ia, kosi feilaulau ia, ʻa ia naʻe tutu ia ʻi he ʻōlita. Naʻe faʻa haʻi e maea he vaʻe e taulaʻeiki telia naʻa hū ia ki loto pea hoko ha meʻa ʻo mate ʻi loto, heʻikai toe lava taha hū noaʻia ki ai. Naʻe ʻai pē ʻo haʻi e maea ai koeʻuhi ke fusi ʻaki mai, telia naʻe ʻiloange ke toe fiemaʻu ke hū ha taha ki ai. Kae kehe, ʻoku toki fakakakato kātoa e ongo kosi ko eni ʻa Kalaisi, hoko Kalaisi ko e Lami ʻavehia ia, Sione vahe 1 veesi 26, vakai e Lami ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻave angahala ʻa māmani, fatongia e kosi ʻavehia. Pea mo e Lami fakalelei, ʻa ia ko e 2 Kolinitō vahe 5, naʻe ʻikai haʻane hia ka naʻe ʻai ʻe he ʻOtua ke tau ngaahi angahala ki ai, koeʻuhi ke tau hoko ai ʻiate ia, ʻa ko hoto māʻoniʻoni fakaʻotua. Tau fakaʻosiʻosi ʻaki pē taʻu e Siupeli, talanoa ia ko ē ʻo e uike taʻu ʻe fitu, naʻa ku lau e uike taʻu ʻe fitu, manatuʻi foki ko e taʻu hono fitu kotoa pē naʻe ui ko e taʻu e fakamālōlooʻi e kelekele. Taʻu fakasāpate ʻo e kelekele ʻi ʻIsileli, naʻe ʻikai ngofua ke nau fai ha ngoue. Pea naʻa nau lau leva e uike taʻu ʻe fitu. ʻA ia ko e taʻu ʻe 49, ko e taʻu hono 50 leva ko e taʻu e Siupeli. ʻA ia naʻe tuʻutuʻuni ko e taʻu ia ʻe kaniseli ai moʻua kotoa pē. Kapau naʻe ʻi ai haʻo moʻua ki ha taha, ka pangikē, kaniseli. Kapau naʻe ʻi ai ha moʻua ʻo ha taha kiate koe, kaniseli. Kapau naʻe fakatau haʻo ʻapi ko haʻo masiva, ʻe foki mai ho ʻapi. Kapau naʻa ke nofo pōpula ki ha taha koeʻuhi ko e ʻikai te ke lava totongi haʻo moʻua, te ke tauʻatāina he ʻaho ko ia. Ko e ʻuhinga ʻoku lau ai ʻe Kalaisi, ko e kaniseli hotau tohi moʻua, koeʻuhi kuo hoko mai ʻa Kalaisi, ke ne ʻomai e taʻu e hōifua. Naʻe ui ko e taʻu e hōifua, koeʻuhi ko e taʻu ia ʻo e toka mai e hōifua ʻa Sihova, ke fakalelei e kakai, ke fakamolemole, ke tuku hifo. ʻOku tau ʻiloa ko e taʻu e tuku hifo. Tuku hifo ʻa e moʻua kotoa pē, ka tau toe kamata foʻou. ʻA ia ko e taʻu hono 50 ia. Ko e fakakaukau e koeli. Ko e lahi e ngaahi tālave koeli, ka mou ʻilo e Tohi Tapu ko ē ʻa Molitoni, kapau te ke ʻalu kia Levitiko vahe 25, ʻoku ʻi ai e foʻi fakamatala ai ʻa Molitoni ʻi lalo he footnote ko ē Levitiko 25 ki he koeli. ʻE fakamatala mahino taha pē koeli. ʻA ia ko hoto kāinga ofi. Naʻe haʻu ke fakahaofi kita mei hato fili. Kapau naʻe fakapoongi kita ʻe ha taha, ko ia te ne fai sāuni. Te ne tokoni kita ʻi hato masivaʻanga. Kapau naʻe fakatau hato ʻapi, koeʻuhi ko hato masivaʻanga, te ne toe fakatau ʻo fakafoki mai. Meʻa naʻe fai ʻe Selemaia, ʻo te mou lau Selemaia vahe 32, naʻe ʻalu ki ai hono fāmili ʻo kole ki ai ke ne toe fakatau muʻa hono ʻapi ʻo fakafoki mai. Pea naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua kia Selemaia ke ne fai pehē koeʻuhi ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe toe foki mai ʻa ʻIsileli, ʻo toe fai e fefakatauʻaki kelekele ʻi honau kelekele, neongo tuʻunuku mai ʻa e tau ia ʻa Pāpilone ke ne ʻave kinautolu. Naʻe ʻi he koeli ke mali mo hoto uaifi ʻo ka te ka pekia taʻe hato hako, ke fakaili hoto hingoa. ʻA ia ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe Poasi mo Lute. Lute ko e mali ia ʻo Māloni, Mālie mo Poasi, fāʻeleʻi ki Tāmesiko ko ʻŌpeti, tohi ai e hingoa ko ē ʻo e kelekele ʻo Māloni ʻi ʻIsileli. Pea ʻoku lau ki ai ʻetau himi ʻe 562. Hotau Koeli ko Sīsū Kalaisi, lau ki ai e himi ko ē mou hanga hake ā femamenite, ko ʻElai pē ia ka ko ʻImanuela foki, Sīsū ko hotau kāinga ofi. ʻA ia ko e foʻi lea fakatonga ia ko ē, liliu fakatonga ko e Koeli ko e foʻi lea fakahepelū pē ia. Foʻi lea fakahepelū ko e Koeli. Foʻi lea fakatonga ko ē mai Molitoni ko hotau kāinga ofi. Kuo hoko ʻa Sīsū ko hotau kāinga ofi. ʻOku ʻikai ko ʻEla taumamaʻo ka kuo hoko ko ʻImanuela. Ko ʻoku ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Pea, tuʻutuʻuni ke fakasōtoma, mahuʻinga pē ko e ʻaho ni, mou meaʻi pē kuo hoko ko e ʻīsiu lahi siasi, ʻamanaki pē ʻikai aʻu mai ia kiate kitautolu hotau ngaahi siasi, ko e tau tuʻu kitautolu he Tohi Tapu, fakahinohino mei ai ʻa hotau kakai. Ka mou manatu pē ko e tōʻonga moʻui ʻa e kau tangata ʻo Sōtoma, ki he ongo ʻāngelo ʻa e ʻOtua ko ē naʻa na afe ki he fale ʻo Lote, ʻa ʻenau fie mohe mo kinaua ʻo hangē ko e fai ki he fefine. Pea mahino ʻaupito, ʻaupito ko e fakahinohino ko ē fai ko ē ko Livitiko, ko e fakahinohino e kovi ʻo e fakasōtoma, he ʻoku lau ko e meʻa fakalielia. Pea ʻoku tautea mate ʻe he ʻOtua. ʻIo, ʻoku neongo ʻoku ʻikai ke tautea mate hotau ngaahi fonua, ka ʻoku kei tautea mate pē he ʻOtua ia ʻa e fakasōtoma. Mou meaʻi ko e angahala kotoa pē naʻe tautea mate. E meʻa ko ē naʻe tala kia ʻĀtama, ʻĀtama, ko e ʻaho te ke kai ai mei he ʻakau ko eni te ke mate. ʻA ia, ʻoku toki haʻu pē, hanga pē he ʻOtua ia ʻo fakasiʻisiʻi e tautea mate ʻo e angahala, e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē ʻoku ne ʻomai ʻi he nimaʻi puka. Ka ʻoku kei tuʻu pē ko e angahala kotoa pē ʻoku tautea mate ʻe he ʻOtua e angahala ʻo kau ai e fakasōtoma. Ko e kiʻi fakakaukau fai heʻemau ngaahi tokoua ko eni fakafaifekau Uēsiliana, tokua ko e fakalielia pē ka ʻoku ʻikai ko e angahala. Sio ki he faʻahinga fakapoto ko eni. Ko e ʻuhinga ʻene fakalielia he fehiʻa ʻa Sihova ki ai. Pea ko e ʻuhinga e fehiʻa ʻa Sihova ki ai, he ko e meʻa angahala ia ʻi he ʻao ʻo Sihova. ʻOku ʻikai lava ʻe Sihova ke ne matuʻuaki ke fai ʻi hono ʻao ʻa e fakasōtoma. Meʻapango ko e ʻaho ni, kuo hoko ia ko e ngaahi meʻa, ʻo meʻa noa pē ia, ʻi he siʻi kakai ko eni ʻoku lau ko e kakai lotu ko e faifekau. ʻOku ʻikai pē au ke tau fakamahino pē kitautolu ko e ʻotua kehe ʻaupito pē ʻoku lotu ki ai e kakai ʻoku nau tali fakasōtoma. ʻOku ʻikai ko e ʻOtua ia ʻo e Tohi Tapu. Koeʻuhi ko e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu ʻoku ne uki e kakai kotoa pē ke fakatomala. Ka ko e ʻOtua ē ʻoku tui ki ai e kau fakasōtoma, ʻoku ʻikai kau fakasōtoma ia mo e ngaahi meʻa ko ia ʻi heʻene uki ke fakatomala. ʻA ia, ʻi heʻene pehē, fakamahino pē kitautolu, he ko e kakai ʻoku nau ō mai ʻo talamai, ʻō, ko e ʻOtua tatau pē ʻoku mou lotu ki ai mo kimautolu, tang, ʻikai. ʻIkai, naʻa mo e Mosilemi, talamai Mosilemi, ʻoku ʻikai ke nau lotu tautolu ki he ʻOtua ko ē ʻoku tau lotu ki ai Kalisitiane. He ko e ʻOtua ʻotautolu ko e toko tolu, ko e taha e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻonautolu ko ʻAlā ʻoku taha pē. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga pē ke fakamahino ʻaupito kiate kitautolu. E faʻahinga fakakaukau faʻa ʻohake maʻu pē ʻo pehē tokua, ko e meʻa ko eni, ko e tuʻutuʻuni pē naʻe ʻaonga pē ki he ʻaho ko ē ʻo Mōsese, ʻoku ʻikai ke ʻaonga ki he ʻaho ni. Ka ʻoku ʻikai ke moʻoni ia. Koeʻuhi ʻoku taʻemalava hotau ʻOtua ʻatautolu ke loi. ʻI heʻene tala e meʻa kehe kia Mōsese, talaange ʻoku fakalielia, fakasōtoma, pea tokua ʻe toe lea mai ia he ʻaho ni, hangē ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe he Siasi ʻIunaitingi ko eni ʻi ʻAositelēlia, nau tātāpuni fale ko ē ʻanautolu heʻenau konifelenisi ʻo pehē ʻe lea mai e Laumālie. Pea tokua naʻe lea mai e Laumālie ia ʻoku sai pē fakasōtoma. Ko e toto ko e loi, Laumālie ʻo Sētane naʻe lea mai ko ia. He koeʻuhi ʻoku ʻikai ke loi hotau ʻOtua ʻatautolu. Ka meʻa ʻoku ne tala, fakamānava ʻe ko hono Laumālie, ʻoku mahino kiate kitautolu ē ko e meʻa ʻoku totonu ke tau tuʻu ai. Pea ʻoku tatau pē ko e meʻa ʻoku ou faʻa lea ki ai he ʻaho ni, telia naʻa takihēʻi kitautolu he kakai ko ē ʻoku nau ō holo mo e meʻa ʻa e Laumālie tokua. Haʻu ha taha kia koe mo e meʻa ʻa e Laumālie ʻoku fepaki mo e folofola, pea ke talaange ki ai, ko e laumālie ena ʻo Sētane, he ko Sētane pē ʻoku ʻalu holo mo e loi. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻi he kakai ʻoku nau talamai tokua ʻoku ke faʻahinga ʻoku fanauʻi pē ia, ʻoku fakaenatula e fakasōtoma, ka ʻoku totonu pē ke tau tuʻu maʻu pē kitautolu, ʻoku ʻikai ke fakaenatula e fakasōtoma, ko e angahala ia, ko e fakalielia ʻi he ʻao ʻo hotau ʻOtua. Fakaʻosi leva, fakamoʻoni ko ē ʻa Levitiko ko ē kia Kalaisi. Mahuʻinga pē ke tau moʻui māʻoniʻoni. Ko e tohi ʻa Pita, ʻuluaki Pita ʻoku ne fakamamafaʻi ai ʻetau anga ki he tokotaha māʻoniʻoni, naʻa ne ui kimoutolu foki ko e māʻoniʻoni, ʻi hoʻomou tōʻonga kotoa pē. Koeʻuhi kuo tohi ʻo pehē, ke mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. Tui ko e vahe ʻuluaki pē eni, tohi ko ē ʻa Pita. Naʻe fai ʻe ʻIsileli ʻa e māʻoniʻoni ko ia koeʻuhi ko e ʻafio ʻa Sihova ʻi honau lotolotonga. Ka ʻoku totonu ke ʻāsili fai ʻe kitautolu, he kuo langa hake kitautolu ia ko hono fale, fakalaumālie. Ko hono temipale ko e ʻafioʻanga hono laumālie. Pea ʻoku ʻatautolu ha tofiʻa taʻemele mo taʻeʻauha ʻi he langi. ʻEiki, ʻoku mau kole kiate koe ke ke tokoni mai muʻa. Fai ange siʻomau fakahinohino fakataha. Ke māʻoniʻoni ko ena ke tuʻutuʻuni, koeʻuhi ʻoku ke ʻafio ʻi he lotolotonga ho kakai. ʻOmai muʻa ke mau fai ʻapasia pehē, mo fai manavahē pehē kiate koe, mau tauhi kiate koe. Mau fiefia pē kuo ke ʻave ʻemau ngaahi hia he taʻataʻa ʻo Kalaisi, mau maʻu fakatonuhia ai. Mau fiefia pē kuo ke palōmesi mai kiate kimautolu ʻe ʻikai te ke toe manatua ʻemau ngaahi kovi. Mau fiefia pē koeʻuhi kuo ke talaʻofa ʻaki mai ha tofiʻa taʻemele mo taʻeʻauha ʻi he langi. Ka mau fiefia hangē ko e lau ʻa e Saame 2, fiefia tetetete pē ʻo tauhi kiate koe mo e manavahē. Fakamolemole ʻEiki, sio ki heʻemau moʻui, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻēlia ʻe ʻikai ke mau ʻai ke mate ai homau ngaahi kupu ʻoku ʻi māmani. Lilingi mai ho Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimautolu kotoa pē. Ke lava ho Laumālie ʻo fakaivia kimautolu, pea fakamaamangia kimautolu. Ke mau sio ki he ngaahi meʻa ʻo ʻemau moʻui ʻoku kei fiemaʻu ke fakamāʻoniʻoniʻi. Pea mau fai ke fakamāʻoniʻoniʻi ia. He ʻoku tala mai ʻe Hepelū kiate kimautolu, ʻo ka ʻikai maʻu e māʻoniʻoni ko ia, ʻe ʻikai mamata ʻe ha taha ki he ʻAfiona. Tāpuekina ʻaki muʻa ʻe ʻOtua Māfimafi siʻi ngaahi tokoua faifekau, mo e kau sētuata, siʻi ngaahi tokoua lotu, mau kau fakataha heni. ʻIa Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.